Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na diskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, sénpri ku bo na primeru lugar. Josseline, muito bom dia, muito obrigado pa aceita sta li na estúdio di Rádio Cidade pa nu ben fala li um bocadinho sobre Josseline. Mas antes disso, Bom antes dia. disso, cumprimenta pessoas lá na casa. Bom dia pessoal, Aos de saber, pessoal de girl Josseline que tem aí. Não ali para falar mais um bocado, mas me tinha dizido Tubarão já há quase 3 anos, se não se nunca tiver enganado, que nunca fiz uma entrevista na Cabo Verde. Então é um prazer estar aí e poder falar mais lá na pessoa de casa, onde é que você estiver. Exatamente. Agora, nós sabemos começa da seguinte forma, nós sabemos começa com esse áudio, licenciado. Olha, Jocelyn, queríamos saber um bocadinho mais quem, quem é que és tu. Tu és de onde? Sou de Cabo Verde. Então e quando é que vieste para Portugal? Há 10 meses. O que é que te fez sair de Cabo Verde? Estudos, né? E também em busca de melhores condições de vida e novas oportunidades. A situação em Cabo Verde para ti não, não, não era muito fácil, é isso? Sim, não era. E qual é, que, qual é que é o teu desejo agora aqui em Portugal? O meu desejo é, no princípio, arranjar trabalho e ajudar a minha família em Cabo Verde. E também, como eu gosto de música, e vamos lá ver o que a música me dá. É isso. Exatamente. E com essa pergunta ali, sim, que não também começa, Jocelyn. Depois de quase 10 anos que você faz esse vídeo na Ídolos, você que música deu? Música dá-me teu visibilidade, teu conhecimento, não só como artista, mas minha pessoa também. E a música leva-me a lugares que nunca estava a sonhar, pisar palcos, conhecer pessoas e é que tudo é que é que lapidar aquele diamante, digamos, que era para ser as pessoas e os artistas como tentar ser cada dia mais. E por acaso ontem eu estava mesmo de fazer um balanço, enquanto me bem no avião, de pensar todo esse tempo, depois de 10 anos que me tive na Ídolos, o que é que música dá-me, poder dizer mesmo, música dá-me teu coisa, acho que é mais positivo. Tu me traz só positividade que a música dá-me, me senti abençoada por poder ser músico e poder mudar pessoas' vida e poder levar minha voz para outros lugares e fazer pessoas se sentir bem. E nesse vídeo, Jocelyn fala de algumas dificuldades. E que tipo de dificuldades? Quando me dizer dificuldade, me dizer sim, porque quando eu vou sair do meu país, que é para outro lugar, vou bem com ideia, por exemplo, de vou mudar a condição de vida, de ser uma melhor pessoa, tanto profissionalmente, mas também pessoalmente. E então, tinha, minha família estava lá em Santo Antão, bem família, tinha humilde. E então, como eu não me dizer, toda família humilde tem esses problemas e tem essas dificuldades. Exato. E então, isso que me está a querer dizer, mas não do tipo, oh, passar fome, coisa isso, nada disso, graças a Deus. É a dificuldade de olhar para a família, tipo, de lutar por dar uma condição de vida melhor. E me te lembrar, um ano antes, acho que um ano antes, me tinha perdido minha mãe. Então, quando manhã que era melhor me sair, mas para outras oportunidades e vai estudar também, porque me chegar na Portugal que intuito estudar. Depois que coisas mudam de rumo. Coisas troca de caminho. Exato. E o modo que você descobre o talento na música? Olha, desde que me é pequenininho, sempre tinha um rádio por perto. Me te lembrar sempre, me ter sempre a visão de um rádio que minha avó tinha lá na casa, que era um rádio que me te lembrar, tá a levar cassete, tá a levar CD, então você vê, me tá estar sempre diante daquele rádio de pôr música. Então, e me estava a olhar tinha o vídeo, tinha o artista na net, ou não, na net não, na televisão. Me estava a olhar programa da Raul Gil, me te lembrar que o programa brasileiro. Me estava a olhar programa Operação Triunfo, Ídolos também. Me estava a olhar. Então, e me estava a olhar e, e prestar atenção naquelas divas também, Whitney Houston, Beyoncé, Tina Turner, Michael Jackson, Cesária Évora, Mayra Andrade, Lura. Então me estava a dizer, oh, me queria ser assim um dia, me estava a gostar de cantar também, estar num palco modo esse. E depois que me te lembrar, um dia, eu me devia ter 12, 13 anos, me vai para uns amigos de mim montar um estúdio lá diante da minha casa, estes mesmo dizer, ah, não, já acabou, tem voz para cantar. Me dizer, mim, não. Do tipo mesmo, não sabia que eu queria música, mas nunca tinha, por exemplo, aquela confiança na mim. Então eles levam-me lá, não gravar uma música assim, mas, oh, talvez isso pode ser um caminho bonito para mim, vou te entender? E depois me participar na Todo Mundo Canta, que me ficar no segundo lugar, a partir daí que me dizer, não, é isso que me queria fazer. E qual é que foi a importância do programa Ídolo na boa carreira? Ídolos, me te dizer, bah, ele tem uma importância grande na minha carreira para a moto. Foi ali que pessoas prestam atenção melhor na quem que é Jocelyn, porque eu estava a cantar aí na Cabo Verde. Mas quando me chegar lá e que participar na Ídolos, bom, quando vou participar num programa assim que tem aquela visibilidade que Ídolos tem, então é normal se vou chegar a um certo patamar naquele programa, vou ter uma visibilidade boa, impossível. E, digamos, Cabo Verde inteiro passado a conhecer quem que era Jocelyn, não só na Cabo Verde, mas tudo Cabo Verde na diáspora. Passado a conhecer quem que era Jocelyn e a partir daí foi sempre a abrir. Sempre a subir. Já. Isso é bastante bom. E para o que só gosta sintoniza a Rádio Cidade, nos ali com Jocelyn, por não fala, o único que nos fala um bocadinho sobre esse início nessa de carreira musical e para contar uma novidade que também tem muito em breve, e as bata prepara. Para não estar num programa, por exemplo, para não estar num programa acima ídolos, pessoas têm que estar preparado para ouvir teu críticas. Mo que buta, mo que reage e mo que buta reage críticas nas redes sociais. Antes, podia dizer, tinha uma guerra na rede social, eu ainda não tinha necessidade de explicar e de prestar contas para toda gente, praticamente. Porque nunca estava a lidar bem crítica, até porque na rede social você botar uma pessoa atrás de um computador ou atrás de uma aplicação te comentar. Então botei coisas que boca te poder controlar, boia? Então, e o que pessoas está a dizer o que é que bem entender. E então, na rede social nunca poder trazer só aquela parte negativa, traz positivo também, porque a rede social hoje é o que é, e hoje é aquela lá que praticamente que todo artista tu usa que é para coisa divulgar suas músicas e para divulgar processo de seus trabalho. Mas nunca estava a lidar bem crítica. Yeah, me era um rebelde, me estava a dizer, ei, quem que é esse de pensar que ele é tipo a dizer-me o que é que ele está dizendo? Depois me começar a entender que cada pessoa tem a sua opinião, vou entendendo o que é que não tem que fazer é conhecer a pessoa, saber quem que boa e responder da melhor forma possível algumas coisas, porque às vezes se espinha a gente que mostra dizer que nós diabo não é chifre, então vou-te extravasar um cozinha, vou-te virar, vou-te dizer, ei, deixa-me bem dar essa resposta. É verdade, antes me que sabia lidar crítica, de modo acho que me mete prender até agora. Há poucos. Yeah, exato. E vou começa assim, vou começa na hip hop. Na que momento que vou assim, que vou decide mesmo a entrar na muda de hip hop para que zomba? Ah, yeah. E porquê? Um, minha escola, me dizer, minha escola, do que que me aprendi a cantar, me estava a ouvir txeu Lauryn Hill, Fugees, me estava a ouvir 50 Cent, Eminem, me estava a ouvir txeu Ciara, Beyoncé. Então era aquela escola lá que me tinha. E, mas sempre me tive txeu conhecimento, por exemplo, de música, de txeu artista, de txeu estilo. Mas hip hop tive que dar atenção para mim porque me te lembrar quando que já amigo de minha montar aquele estúdio, então eu já estava a fazer hip hop, então estava a dizer fazer cor, fazer aqueles refrão e, fazer, e inventar melodia. Então era aquele lá que me tinha. Então me começar a fazer cor, fazer aqueles refrão de alguns matas de hip hop lá na Santo Antão e também na São Vicente. E também depois me dizer, oh, talvez isso pode ser um estilo para mim, para coisa, mas coisas mudam um bocado. Mas hip hop sempre tive presente na minha vida, sempre. E é por causa disso que muda de. Aliás, muda de estilo de acordo com o mercado, né? Exatamente. Até porque há muita gente que acha que. Vou te largar uma coisa porque aquele outro canto está a dar. Pois, para falar a verdade, deixa-me dizer, toda a oportunidade que me tive de editoras e pessoas com quem me trabalhar junto, condições que tinha e, digamos, não condições, mas o que é que estava a acontecer melhor e onde é que era melhor navegar foi naquele mercado de Kizomba. Naquele mercado de Kizomba e, digamos que foi aquele lá que era do tipo, olha, isso que não tem para bom, se vou querer fazer essa experiência, fez ele e não seria um bom caminho para o bom. Então, nunca tive medo de arriscar. E até hoje mesmo que de arrepender. Me prender txeu, nunca tinha aquele controle de minha voz, por exemplo, que me tem agora. Foi na Kizomba e que lapida a minha voz e que mostra-me a melhor forma de cantar, vou te entender, porque me estava a cantar sempre lá em cima, alto. Mas na Kizomba me lapida a minha voz ao ponto de me descobrir melhor a maneira de cantar na, na, na. De diversas músicas, ba ta intende-m? E saber que cada música ta requerer uma musicalidade diferente, um tom diferente, um voz nota diferente. diferente. Exatamente. E, e é isso. Moda, digamos que Kizomba, mas foi o quê? Era o que que o mercado estava a dar aquela hora e é o que é que a editora estava a acontecer melhor, era o que é que estava a poder navegar melhor e me te agradecer por isso. E Fali, qual é que foi a maior dificuldade de aquela maior dificuldade de boa carreira? Melhor dificuldade da minha carreira acho que foi, mas é o quê? Saber direito o que é que me queria. Saber direito o que é que me queria. Era um battle, era uma batalha entre mim, minha pessoa, tipo, minha pessoa pessoal, porque sempre me foi uma pessoa um bocado rebelde também. Né? Então, e sempre me foi uma pessoa assim, me tinha controle de, às vezes, de teu, de meus impulsos e também de muita coisa que me estava a dizer e fazer, but entendem? Então foi aquele battle de saber exatamente e ter aquela confiança para falar, para dizer, não me crê isso, pode entender, me crê isso e é isso que me tem que fazer. Mas era mais fácil falar do que fazer, porque bom, tenho uma de ter coisas que de no bom monte, no monte público também. É já que tu vias, é que tu dizes se gostar ou não. E então, bom, todo esse tempo, o que é que me tive de fazer foi aquele battle, aquele estudo dentro de mim, para consciência a pessoa e para dizer, afinal, o que é que realmente vou querer, Jocelyn. E me a maior dificuldade na música foi isso, foi controlar a pessoa e foi controlar, tentar descobrir melhor onde é que me estava, onde é que me estava ferindo, onde é que me estava, onde é que me estava a enquadrar. E acho que cada vez me estou mais perto disso, que ele é um busca que vou te fazer, ele nem é uma coisa que vou te virar, vou te dizer assim, ah, esse que me te fazer, é minha isso. Não, é moda, estou a dizer, vou te descobrir, hoje vou te gostar de uma coisa, amanhã vou te gostar. Então acho que battle, foi aquele battle, tipo, descobrir exatamente o que é que me queria fazer e ter aquela confiança para virar e para dizer, é isso que me queria fazer. E isso durou teu? Exatamente. E já sempre de pensar nisso, porque a moda, por exemplo, nesse novo projeto que me te grava agora, a me verá me dizer, antes de me bem com que naquele porto, como eu tinha que podia dar, é que podia ter aquela, tinha, dizer que foi aquele alicerce que era para fazer, para me fazer esse projeto que me tive de criar, me tive na minha casa fechado de pensar. É isso que vou querer, vou saber o que, onde é que vou estar bem, vou saber quem, que gente que vou estar bem. Então me tive de fazer aquele estudo, de virar e dizer, ok, é isso que me querer, deixa-me bailar. E vamos dizer, bem, é uma coisa que vou dar a descobrir cada dia. E hoje há me ter mais confiança para dizer que é o que é que me fez é exatamente o que é que me queria fazer. E alguns vezes, alguma vez você teve alguma decepção na música Bués. ou desavença com algum alguém? Sim, sim. Yeah. Digamos que tem coisas que se me olhasse, se me, se, quando me pensar, me dizer, podia ter feito diferente. Tipo, podia ter ouvido outras pessoas. Por exemplo, me poder dizer, bem, Georgie é uma pessoa que tinha coisa que ele dizia, mas tinha razão. Hoje me estou a olhar, por exemplo. Nunca tinha aquela maturidade naquele tempo para virar e para dizer assim, ah, tinha razão. Ou nunca sabia tanto daquele meio lá na Portugal, ou entendendo? Ou nunca sabia, mas tinha de descobrir mais sobre esse meio artístico e naquela coisa ele tinha razão, tanto musical, tanto naquela parte de criação musical como naquela parte fora, entendendo? E tinha coisa que ele dizia, tanto ele como todo membro do Brother Music, acho que tinha razão num data de coisa do tipo, de maneira de guiar, de maneira de boa guiar a boa carreira, entendendo? E hoje me poder dizer que é verdade, tinha coisa era verdade, algumas coisas que eles diziam era verdade, e me tive decepções na música. Sim, que a música é um meio complicado, vou te entender. Então, é tinha gente te buscar um caminho, às vezes, gente chocar com o companheiro. É normal, de ideia, gente chocar, por exemplo, no processo, às vezes, de criar música, às vezes é normal, por exemplo, chegar a um acordo entre bom ou produtor ou pessoas que vão trabalhar, ou pessoas de bom time. Então, não só dentro do bom time, mas fora. Me também me tive, sim, decepção, mas o que é que me pode dizer? Mas decepção, hoje me te levas como algo positivo, porque a mim também me tive erros. Que eu poder, por exemplo, só culpar o resto. Me tive erros, me tive, tinha hora que me podia ouvir melhor que outras pessoas é que tinha, é que têm mais conhecimento me que ouvinha, digamos que aquele parte de mim que às vezes é complicado que te chamam ouvir, mas me tento mais como coisas positivas e que para me chegar até aí, vou-te entender? Para me chegar até aí, independentemente de tudo problema e tudo diversidade que me tive na minha carreira até agora. Mas às vezes é também uma pessoa melhor. Às vezes é ter aquela necessidade de controlar melhor a minha pessoa, os impulsos. E o que e pensar melhor no que é que me queria e sem ter medo de afirmá-lo. Mas isso, música é muito complicado e, porque pessoas, às vezes, de criar, de querer polemizar tudo, não? Às vezes uma coisa, pessoas de querer logo dizer logo, ah, o que é que passa, o que é isso, já se nem tem bife, mas aquela mim, para falar a verdade mesmo e bem claro, nunca tem bife mais ninguém. Nunca te considerar que me tem bife mais ninguém. Nunca te considerar que me tem inimigos dentro de música. Me te considerar que é pessoas que, com quem me trabalhar ou pessoas fora também, é pessoas é que lapidar aquele diamante é que, independentemente de qualquer coisa, positiva ou negativa, agis-me a tentar ser melhor. Tanto musicalmente, digamos, profissionalmente, como pessoalmente. De tomar tudo isso, todas as diversidades e todos os problemas que me tive na música como positivo. Porque se não era que as coisas, ganhasse que eu tinha essa ideia como te, como te tenho agora, esse paz de espírito como tenho agora, de criar o que é que me tive de criar, te entender? Então, poder dizer que é tudo isso. Eu me levar tudo na positividade e de agradecer tudo quem que de forma direta e indiretamente a ajudar-me a chegar onde é que me chegar. Chega naquele ponto que Exatamente, está. e a meio grata. E alguma vez você pensa na desiste? Bué. Deixa-me dizer uma coisa bem claro. Esse verão aí foi verão mais difícil da minha vida. Oh, yeah? Yeah. Mais difícil da minha vida. Amo de chorar. Amo espernear. Me queria. Ah, descabelar. Ei, ma, moço. Estou a dizer mesmo a sério. Tem hora que me verá me dizer: chega. Já chega. Me verá me dizer: olha, mas eu o quê? Camba um ponto, dá para um país onde é que ninguém anda canção, onde conhecer pessoas, me dá trabalhar alguma coisa, formar a minha família, porque há de ficar mais velho. Grande, há de ficar mais velho, então, tinha coisa. Depois me verá me dizer: não, que pode desistir, não. Dizer-me que pode desistir. Para modo de me ficar a pensar todo esse percurso que me tive desde de comecei de minha terra até agora, vai entendendo? E minhas fãs também. Me receber todo esse tempo, me receber mensagens de eu, minhas fãs, pessoas a dizer que eu vou desistir. Independentemente do que é que te passar na música, ter força e vou usar as coisas como positiva. Me tive o conselho de pessoas, é que dizem, pessoas grandes e pessoas é que têm aquela maturidade, que já, que tem, já têm aquela maturidade, que já chegar naquele ponto de virar e dizer, um dia vou olhar para trás e vou te dizer, tudo o que é que passar é fazer-me, te vai fazer ser uma pessoa melhor e um artista melhor. Esse verão foi mesmo aquele ponto, foi aquele, aquele, aquele me, que já, vamos dizer, aquele season que era para me dizer, chega. Mas, me dizer não. E depois de me sentir mal, um bocado de desistir, então bem, com quem em algum esporte e graças a Deus já abri. E valeu a pena com que na porta. Exatamente, exatamente. E Josseline, qual é que é a importância de Brother Music na Bucarera e o que levou a muda de rumo? Brother Music, me tem muito a agradecer Brother Music. Deixa eu agradecer George, Cadi, Ricky Man, Mário Marta, Sr. Rui, yeah, é que na Brother Music. Pessoas é que Dynamo, pessoas é que acolhem na Brother Music e que e que me, não me dizer, porque quando me chegava a fazer o primeiro álbum. Então, tinha coisa me dava a acontecer, tinha coisa era desconhecido para mim. Então foi uma coisa que, na minha opinião, que foi fácil, principalmente na criação de música, onde que, deixa-me dizer, quando me chegava, nunca tinha aquela, nunca tinha aquela facilidade às vezes na criar melodia e criar letra. Então foi lá que me veio, que me veio apertar a minha mesmo e dizer não, me pode fazer melhor. Então, em primeiro álbum, me tem que ser mais produtiva. E graças a Deus, me tudo, minha composição tem tudo que é música, e tanto na composição como na melodia. Brother Music foi aquela, não estou a dizer, aquele começo de um novo mundo para mim. Aquela base, né? Exatamente. Aquele começo de um novo mundo para mim, e foi lá que me descobri tinha coisa sobre a minha pessoa, e lá que me descobri que me podia fazer muito melhor, que me podia ser muito melhor como pessoa e também como artista. E hoje, a gente dá-me na tinha coisa. Até na coisas que andava muito, que não era de combater este tipo de dama, giz dama, vou te entender. E hoje me estou a que, quando me pensar na Brother Music, me estou a meu primeiro álbum, a dizer, me ficar grata, estou grata de aquele primeiro álbum, tudo aquele processo de criação daquele álbum, tudo o que é que me prendeu lá, porque quando me saí de Brother Music, nunca saía aquela mesma pessoa. Me sei que a pessoa já mexe, por exemplo, a dizer, não, me poder fazer melhor, me tô... M-te bem fazer melhor, m-te bem, m-te bem criar melhor, m-te bem usar o que é que Jorge ensinou-me, tudo o que é que as outras pessoas, que as outras artistas que estavam lá ensinou-me e m-te bem pôr em prática. Brother Music teve txeu e até hoje, m-te dizer, tem txeu importância na minha vida e na maneira como te criar música. E você que fazia o muda de rumo? Bom, quando anunciar que me estava de sair, quando eu estava de sair, minha mãe, para me te lembrar, minha mãe não me saí no, primeiro, no, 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 no mesmo dia. E me pode dizer bem claro, não tive uma reunião onde é que foi dito que, onde é que dizer nós já não estou a que te merecem mais, mas assim nunca tem aquela condição que é para criar o que é que a pessoa te merecer, porque é coisa também que estava a te acontecer. E Jorge tinha essas coisas de fazer, cada tinha que ser, o Botita deu o Ricky Man, então tem hora que, eu não estou a dizer, vou tomar uma decisão. Quando você vê que, eu não estou a dizer, uma pessoa tem mais oportunidades para frente, vou te entender. Então, para que vou até ficar lá? Quando você vê que boca tem aquele tempo ou aquela disponibilidade que é para sentar no estúdio e criar uma coisa que a pessoa talvez crê realmente, boia? Então, me estou a achar que hoje me estou a que acho que foi claro, acho que foi claro. No princípio, ficar um bocado triste, ficar assim, ficar um cozinho revoltado porque era a minha primeira editora, vou te entender. Então, e ao mesmo tempo me dizer, oh, me queria ficar mais. Mas ao mesmo tempo me está a pensar, oh, tem coisa que me queria fazer, como estou a como poder fazer mais do que naquele álbum, mais do que me tem feito, tanto no show também, me estou a como poder explorar outras coisas. E então foi isso, foi que lá, tinha aquela condição, por exemplo, de não bem mais para frente, isso foi claro. Ponto final. E me estou a que depois da lá, movi tinha coisa, tinha polêmica pessoas de criar pessoas de tentar mandar pessoas contra o companheiro. A dizer, ah, isso, aquilo, outro, não, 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 dizer, não, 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 não. Logo no princípio tem uma hora que me te dizer, me te confessar, porque quando vou bom de saber, dizer, before you know better, antes de você saber melhor, às vezes vou te até interiorizar algumas coisas que pessoas estão a dizer de fora e vou-te começar a te criar tipo um mal-estar dentro de bo. E minha má hoje me está a dizer, graças a Deus já me tenho aquele mal-estar e então já que o processo de Brother Music como uma coisa positiva na minha vida, porque graças a Deus me prende cheio coisa lá, as fazem a primeira álbum, vou te entender. E é um e foi um grande, como é que se diz? Achievement, sorry. Tipo, às vezes me Reconhecimento. Yeah, exato, me pensar em inglês, tchau. Então foi um grande reconhecimento para mim na Brother Music, porque também através de seus fanbase também me pude conquistar cheio de seus fanbase e o que é importante e que até hoje ainda me leva a mim. E logo a seguir a saída de Brother Music, o passo seguinte foi Carga Music. Exato. Qual é que é a importância de Carga Music na decorrer de sua carreira? E Carga Music dá-me aquela visibilidade, aquele reconhecimento que ainda me tinha, entendendo? Que Brother Music introduz-me naquele mundo que zomba. Vai te conquistar pouco a pouco, fazer shows, mesmo dizer, contato com minhas fãs e tudo o que é que me dizer que me ganha, que me ganha a Brother Music. Mas a carga é que foi aquele pilar, como te dizer, importante que para pessoas na Portugal prestar atenção e dizer, oh, és lapidar a minha voz melhor, muito melhor. Tosse medo me tem uma, principalmente tosse medo me tem uma gratidão para ele. Porque que me te lembrar no estúdio, me te lembrar todos esses conselhos, tudo o que é que ele dizem. Por exemplo, Joss, vou-te poder cantar melhor do que vou-te cantar, mas eu ainda vou saber. Quer dizer, vou-te poder, por exemplo, ser mais softly, ser um cozinha mais agressively, vou-te poder escrever até melhor. Foi não, e Carga Music que me prender escrever melhor. Tudo minhas músicas me escreves, tudo minhas músicas. Mas não tinha sempre aquele processo onde que não estava a sentar e não estava a ajudar a companheiro. Mas poder dizer que 80% das minhas músicas me escreves. E melodia, Badocha dá-me tcheu, na melodia, por exemplo, na criar melodia, me estava a tcheu na Badocha. Tosse medo, foi que a pessoa, como te dizer, que, é que dá-me, é que para também de querer descobrir mais sobre a minha pessoa, porque tosse medo de uma pessoa tão humilde, é uma pessoa que te dá vontade, por exemplo, de prender aquilo, é? E foi na Carga Music que me pode dizer que dá aquele boom, Aquela aquele explosão. pequeno, aquela explosão. Que por mais pequeno ou grande que ele for, vou te entender, foi lá que pessoas prestam atenção e pessoas ouviam a música melhor. E mesmo foi lá que me pude pôr sentimento melhor na minha música. Foi lá que me pude, por exemplo, bem para casa, tipo, passar a madrugada de escrever, te dizer, não, me querer passar isso. Lá, na Brother Music ainda me tinha, por exemplo, talvez aquele medo de expor alguns sentimentos, vou te entender, nunca queria pessoas saber. Talvez aquela coisa, ah, não, nunca queria, nunca queria pôr muito de minha. De, de minha vida pessoal ou coisas na música, que é normal, porque já hoje tudo o que é que me descrever, coisas já aconteceu comigo, tanto naquela parte amorosa ou aquela parte tipo de cotidiano, do que é que me estou a te entender? Mas foi na Carga Music é que me perdi aquele medo de trazer isso para fora. E a Carga Music, até hoje me pode dizer, bah, é aquela editora que pode me prender, que desafia-me. Como é que Josseline está hoje a evolução de música cabo-verdiana? Olha, me estou contente que a evolução da música cabo-verdiana. Tem pessoas que me têm que me têm prazer de chamar amigos. Por exemplo, gosto de de Eli de Almeida. Gosto de minha colega Cremilda Medina. Gosto de de Azágua, que é minha amiga, são os meus, vou te entender? E pessoas que, com quem naquele durante aquele 3 anos que me veio na praia, foi pessoas também e quis dem a descobrir musicalmente, vou te entender? A descobrir, por exemplo, a gente não me aprender que Fatu, que Diego, que Albert Koenig, que Nelly e que Magic, que é quem tinha melhor amigo e que também é baterista da Eli da Almeida, e que é uma pessoa que tem cheio talento. Então, me te dizer, bem, é aquela nova geração de música de cabo-verdiana que tem cheio peso e tem muito mais peso do que não te imaginar, vou te entender? Porque ainda me te dizer, é um processo de descobrimento, vou te entender, de processo de criação que cada vez também tem que ter hora me dizer, uau, dizer, nós música de cada vez mais cada vez lá tá bem, mas a dizer, Cabo Verde, se vir riba lá, tá bem que nem nunca te tomar fé, vou te entender. E as nova geração te põe também de querer descobrir mais sobre mim e sobre e introduzir também música, aquela coisa terra a terra dentro da minha música, vou te entender. Até porque agora no processo de criação desse novo projeto, me tive produtores cabo-verdianos lá. Tive Lonnie Johnson, me tive Lobo Mau, me tive Flino, Dino de Santiago também, tive bem uma pessoa também que tive bastante também no processo, também Dynamo, pessoas que me te dizer, bem, que me queria trazer aquela parte. Vou te entender? Porque como é um projeto, digamos, já mais diferente do que eu me criar, tem muita coisa, acho que me fazer uma coisa grinha assim, poder dizer um cozinha mais pop, mas ao mesmo tempo, nunca te largar também aquela fundação que eu tive. Vou te entender? Tanto na Kizomba. Aquele raiz. E como, exatamente. E como na outros estilo também africano. Que artista crioulo que mais você admira? Tanto de artistas mais antigos, com mais experiência, como também artistas de nova geração. Que os mais antigos, digamos que me te adorar. É já um data, mas queria sempre mais, me prestar mais atenção na Mayra Andrade, para modo de tanto ser ética, ser profissionalismo, ser voz e de maneira que ele te guia a carreira, vou te entender. Ele é uma pessoa que me te que, que te, é que te dá, é que tem aquela inspiração, é que te dá aquela vontade, por exemplo, de bo englobar também aquela ética e aquele profissionalismo também na boa carreira, boia. Ele é uma pessoa que me te aprendi tcheu, me te gostar tanto de minha lura, vou te entender. Cesária Évora, como é que lá? Come on. Mas quem? Me gostar de Hernani Almeida. Um bom compositor, um bom Love him. músico, um bom mestre. Exato. Mas quem. É já um data, vou te entender. E da nova geração? Da nova geração, te dizer, tem um amor para LG que catacava. LG. Ama LG. E como te dizer, ama LG é mesmo. Porque a pessoa que ele é, aquele coração que ele tem e o que que ele fazer, o que que ele introduziu na nova geração da música de Cabo Verde. Porque LG é grande. E LG, me tem o respeito para ele. E a LG é uma pessoa, é como te dizer, é uma pessoa que me te queria estar ao pé dele, que é como ele te criar, que é como que é um vibe, vou te entender, né? Que coisa assim do tipo, ele tem preconceito, ele tem um humilde, ele é humilde, vou te entender, e ele te abraçar tudo gente, vou te entender, ele que tem aquele leviandade, aquela arrogância que às vezes há pessoas que têm, vou te entender. E LG tanto ser música, é música que te mais inspira, por exemplo, a tomar outros rumos na minha carreira, vou entender, porque ter medo de explorar outras coisas. E ele que tem medo. E é isso que não te gostar nele, é aquela genuinidade que ele tem. Aquele, me sabe, genuinidade é uma palavra mal, ok? Eu vou te entender, é aquela maneira, é aquela forma genuína que ele tem de coisa de pôr música fora e que ter medo de explorar. Então, poder dizer porque LG é de que as pessoas que mais me te seguir nas nova geração, me tem e assim as água, que não só por serem as amigas, mas Unbelievable, es ten, es ti fez um trabalho incrível. Grinha assim, aqueles lá que Aquele mais que mais te Dino de chamou. Santiago, não está acontecer Dino de Azar, até porque primeira vez que Dino bem Cabo Verde foi a mim, quando não bem fazer aquele show pós ídolos. E então, não bem de junto. E Dino é que a pessoa que sempre moia que está a chegar longe. Tipo, boiar conquistar o coração de uma dona, então você botou ela que ele é uma pessoa impecável. Ele é uma normal. pessoa é que tem um vibe, é aquela pessoa mesmo tão puro que vou chegar ao pé dele e vou te dizer uau, vou te querer, vou te, vou, vou te querer sobressair e dizer uau, porque realmente ele é uma pessoa que, não te dizer, ele não conquista o coração de uma dona e outra pessoa em vão, porque realmente ele é aquela pessoa lá. Looney Johnson, Georgie, Georgie, claro, Dynamo, Dynamo, te parabéns, me deixou contente que esse novo não te dizer, Trabalho. se evolução e, pra, e principalmente para a nova música que ele traz agora, mais hoje, só tu vi aquela música, me estou mesmo a dizer Dynamo, me estou contente que tudo se evolução e também ele é uma pessoa que me te considera em amigo e que me tem mesmo prazer de chamar amigo porque realmente ele é um grande compositor e um grande artista. Ah, Jocelyn, conta-nos ali, boa-vinda para Cabo Verde. O que é que nos traz? Olha, os últimos anos eu nunca tive, nunca tive tão presente na Cabo Verde. A moda me queria. Devido a algumas estratégias e motivos alheios, eu nunca pude bem Cabo Verde moda me queria. E me te começar também por. Me te dizer, por pedir desculpa para minhas fãs, porque eu me recebi uma mensagem, as pessoas a dizer. Jocelyn, porque é que todo artista te usar na Cabo Verde e para boas músicas te fazer sucesso e bom não. Então, mas não me te dizer, era um processo assim que, como te dizer, nunca podia tinha uma estratégia que tinha antigo time, tinha time que me tinha e carga tinha, então me segui aquela estratégia, apesar de me queria tanto bem para Cabo Verde, mas então acho que me falhei naquela parte lá, porque me queria ter uma cada que tive maneira. E agora me beli, me bem participar na gala de desporto. Me Amanhã, tive aí né? na, me tive aí na CVMA, depois me passar ali só para fazer ensaio para apresentar então para fazer São João. Me tive gala de desporto de manhã, que me participa Marapá sem juiz, é uma nota fazer uma brincadeira lá diferente. E depois me trabalho para Sete Sóis, Sete Luas na Santo Antão, que é a ilha, para me formar um show, coisa, um show diferente, que é para Bahia, para apresentar lá. Então agora também para a praia, você para praia é de que a cidade mais sabe do mundo. Mas não me te dizer, bê, tem um lá para praia que cá acaba também. Tu te vês com belinha gêmea que te dizem, eu estou a gostar de boa praia, mas eu vou ter ideia. Então é isso, me deixou contente de estar daí, que praia dá-me que ele vai, praia tem uma, não te dizer, independentemente da zona de criminalidade grinha sinta ali, e que me quero fazer um apelo para pessoas, para dizer, pessoas para respeitar companheiro e para passar bom vibe, te entender? Tentar fazer, cada nós tem nosso papel para fazer na sociedade, que é ser, que é para coisa, respeitar e dar bem uns aos outros, para te entender? E grinha assim, zona de criminalidade, te tá assustar as pessoas, para te entender? Principalmente, Isso é verdade. Moia sobre aquele policial que foi morto, me ficava, me senti triste para a moda, me dizer, uma pessoa de sei ser trabalho, que é para proteger outras pessoas e às vezes que a pessoa acaba por perder sua vida. Então, onde é que não te chegar? E então me queria dizer pessoas mesmo, cada é de nós, é de nós responsabilidade, cada de nós cidadão fazer a nossa parte que é para uma sociedade melhor e ajudar companheiro e tentar tipo stay out of trouble, tipo tentar tipo ficar longe de problema e qualquer coisa a você vê. Problema a gente resolver ele lá na polícia, né, a companheiro, né? Exato. E vontade de dizer, praia é aquela coisa, é aquele minha dor na praia, I love praia mesmo. E qual é que é os planos de futuro? Meu plano de futuro, assim, é de trabalhar no segundo projeto. Nós está a realizar writing camps, que eu vou juntar tipo o artista no estúdio, onde é que nós começamos a criar música de zero. E nós começamos a escrever, a criar melodia. Então isso eu me dizer, me tive de fazer desde abril, me tive de fazer. Acabei de sair de carga, me entrar um belo com que naquela porta, como eu já e que era aquele próximo passo, apesar de ainda me estava com cozinha de medo, entendendo? Aquele próximo passo para me fazer exatamente coisas que me queria explorar mais. Então, digamos que nesse momento estou a trabalhar em um segundo projeto, mas poder avançar muito coisa, tipo, muito novidades grandes, porque realmente é isso. Estou a trabalhar naquele novo projeto e em breve, não estou a botar aquele primeiro, aquele próximo single. E um, caso bem ainda dizer data, pamodi ainda não estou a trabalhar nele, boia, estou grinha assim, tem um time que me está a dizer, que me tem orgulho, e me tem de aprender o que é também. E agora você bem pediu um pequeno favor. É, Diz lá. favor, um pedido. Favorece. É um pedido que eles bem fazer. É que está serve só para mim, mas assim está serve para tudo quem que está a cidade e quem é que está que tá bem hoje essa entrevista na canal de YouTube da Rádio Cidade. Um pequeno cheirinho a capela de Jocelyn, qualquer música que seja. Para mostrar quem sabe faz na hora. Me escreveu música há dias, mas me escreve, mas me escreveu na português. Era uma coisa, então poder dizer que I'm sorry, me tocou. Pastilha, I'm sorry. Poder dizer que aquela música ela é bonita. Poder dizer na hora, acho que me tinha que apoiar na telefone na letra porque ele está lá, mas não, acho que me tem ler. Então pode. Ah, me tenho que esperar na câmera. Exatamente. Ok. Porque saber se me tá, me tá a dizer, permite dar dizer isso, mas pronto, muita coisa. Ah, para dizer, né? Como te dizer. Pegaste a minha mão, deito o meu coração, mas não escreveste a mesma canção. E bem no fundo eu sabia da verdade, mas não liguei agora já é tarde. E hoje eu sei que era mentira. E tudo entre nós acabou. Não olhas para mim, isto é o fim. Não falas de amor, tu não vales nada. As tuas promessas, as tuas palavras, o vento levou. Yeah. Ah, ministro já se prepara, amor. Ilumina escape. Yeah, acho que esse é mais um balada, esse é mais um balada, esse é apenas um som tipo que não está de criar. No estúdio, um dos meus produtores estava a fazer uma coisa no piano, me dizia, olha, deixa-me acompanhar, então começar a escrever aquela hora, vou te entender. E aí, me esperar que quando eu sei, você te gostar. Não, mesmo a capela ali assim foi é uma coisa nice, nice, de parabéns. Thanks, obrigada. Sucesso. E qual é que é a mensagem final de Jocelyn? Mensagem final é dizer pessoas para preparar que Jocelyn, próxima Jocelyn é que tudo bem, é uma Jocelyn totalmente diferente do que é que me senti. Me querer trazer uma música diferente, uma onda diferente e esperar que a pessoa te receba bem quando ele sei. E obrigada por tudo o pessoa apoio que a pessoa tem me dado desde ídolos, eu tenho muito antes de ídolos que andam também para praia fazer show. E agradecer Cabo Verde inteiro que é para coisa, dar artistas tudo aquela inspiração e aquele apoio que é para continuar a fazer esse trabalho. Muito obrigada. Siga Rádio Cidade na Instagram, @RádioCidadeCaboVerde. Link está na descrição do vídeo. E também inscreve no canal, ativa o sininho e dá like no vídeo. Rádio Cidade, sempre que boa na primeiro lugar.